Hey yo, what's up guys? Kembali lagi di guys Setina guys. Di video kali ini kita masih bersama bermain tayo guys. Kita masih bermain tayo holiday guys ya. Kita akan bermain di Kintamani di Play. Selamat siang. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys ya. Kita akan memakai bus lani aja cuy. Oke, kita akan memakai bus lani guys ya. Agar kita selamat sampai tujuan. Oke, sama-sama aja juga cuy. Kita mulai guys ya. Kita mulai dari Kintamani awal guys ya. Oke. Siapa ini jangan lupa like, comment, dan subscribe guys ya. Agar kalian tidak terlingkar video terbaru dari saya. Support terus channel ini guys ya. Dan beri kritikan agar kami bisa terus berkembang. Viewer kalian semua guys. Terima kasih. Oke guys ya. Kita pertama-tama dihadang oleh bus warna biru cuy. Kita masih awal udah dihadang oleh bis warna biru guys ya. Aduh, parah banget nih bisnya. Kalau kita santai-santai aja cuy, biar kita selamat sampai tujuan guys. Tetap mematuhi peraturan lalu lintas guys ya guys ya. Agar tidak menabrak. Oke guys, kita santai hidup lagi cuy. Wah, kita dihadang oleh dua bus guys. Waduh, gimana nih cuy? Atau kita bisa mencapai finish dengan waktu yang sudah diberikan guys ya. Kita masih mempunyai 3 menit 39 detik guys. Apa kita sanggup sampai dari finish cuy? Semoga kita sanggup guys ya. Kita masih belum dapat bintang 1 cuy. Udah dihadang oleh dua bus lagi. Duh, parah banget nih cuy. Wah, nampaknya dari tengah jalan ada tumpukan kayu guys ya. Sebenarnya kalian kalau ada barang di tengah jalan tuh dipinggirin aja cuy. Biar tidak membahayakan pengguna jalan lainnya guys. Oke guys. Oke cuy. Kita harus berhati-hati guys ya. Wah, nampaknya di samping kanan ada penumpang nih cuy berbaju kuning guys. Sama-sama kayak bus kita guys ya, warna kuning guys. Masih juga belum mendapat bintang cuy. Waduh, ini gimana nih? Mana lagi tinggal 2 menit 30 detik cuy. Waktunya cuy. Aduh, parah banget nih guys. Apa kita sanggup guys? Bantu komen-komen guys ya. Semoga kita sanggup mencapai garis finish guys ya. Wah, nama depan poin guys. Kita membutuhkan 3 koin lagi lah ini guys. Agar bisa mencapai garis finish cuy. Semoga kita mencapai garis finish guys ya. Jangan guys, masih komat. Oke, sudah selesai guys ya. Kita sambil telolet guys agar bisa menghibur kalian semua cuy. Wah, nampaknya di samping kita penuh dengan pepohonan dan bukit-bukit guys ya. Dan ditemani awan yang sangat cerah guys. Oke, kalian dari mana aja nih cuy? Coba komen di bawah guys ya. Agar saya tahu, agar Bayu tahu kalau teman-teman dari mana aja cuy. Oke teman-teman, kita mendapat bintang lagi teman-teman. Koin tinggal 1 lagi teman-teman agar kita mendapat bintang lagi ya teman-teman. Wah, nampaknya ada supermarket teman-teman. Wah, ini kita kayaknya sampai selesai nih guys. Oh, kita toilet ya teman-teman. Kita sambil toilet teman-teman. Oke teman-teman. Aduh, ini gimana ini teman-teman? Wah, depan ada koin teman-teman. Wah, nampaknya kita mendapat bintang 3 teman-teman. Waktu kita tinggal 10 detik lagi teman-teman. Waduh, parah banget nih teman-teman.
Mana lagi bintangnya kurang satu lagi teman-teman. Waduh, gimana nih teman-teman? Mana banyak ada museum Batur guys. Ini ada museum guys. Kita melewati museum ya teman-teman. Wow, di samping kanan kita ada koin guys. Yo, semoga waduh. Waktu kita udah tinggal 5 detik lagi teman-teman. Aduh, gimana teman? Gak apa-apa teman-teman ya. Kita lanjut lagi teman-teman. Oke teman-teman, kita mulai lagi teman-teman. Kita mulai dari awal lagi teman-teman. Waduh, gimana nih teman-teman? Nampaknya ada ambulan lewat teman-teman. Kita harus lebih berhati-hati teman-teman agar tidak terjadi kecelakaan ya teman-teman. Wow, pemandangannya masih bersama di Kintamani guys. Kintamani mana teman-teman? Saya juga gak tahu teman-teman Kintamani di mana teman-teman. Wah, lampu merah, kita harus berhenti kawan. Jangan sampai kita menerobos lampu merah ya guys ya. Aduh, gimana nih? Wah, nampaknya ada bis merah guys. Yuk, semangat kita sampai tujuan guys. Oke guys. Wah, nampaknya ada bulan lewat cuy. Kita harus lebih berhati-hati cuy. Yuk, ada penumpang lagi cuy. Aduh, nampaknya ini sangat cerah awannya guys ya. Dan tidak ada hujan teman-teman. Nampaknya sangat cerah teman-teman. Wow, sangat angin nih teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjut lagi teman-teman. Kita masih berada di Kintamani teman-teman ya. Kita harus lebih berhati-hati teman-teman, jangan sampai menabrak. Aduh, ini ada tayu biru teman-teman. Dan ini tayu biru juga. Wah, banyak banget tayu birunya guys. Aduh, hati guys. Wah, sampai menabrak guys ya. Kita gaspolin aja cuy, oke? Oke guys. Kita gaspolin aja guys. Jangan sampai menabrak guys. Oke guys. Wow. Ini nampaknya. Wow, pemandangannya indah. Ya, kita akan mendapat bintang yang selanjutnya guys ya. Kita mencari koin, mengumpulkan koin-koin guys. Yuk, kita mengumpulkan koin-koin cuy. Wow, masih rumahnya jarang-jarang di sini guys ya. Kalau malam nih kayaknya gelap banget cuy. Di tengah hutan nih guys. Wow, indah banget. Kita sambil telolet guys ya. Agar terus terhibur. Wow, kita udah mendapatkan bintang 2 cuy. Wow, kita OTW bintang yang ketiga guys ya. Mantap nih guys. Ya, oke, mantap. Kita akan mendapat bintang yang ketiga guys. Ini bisa. Kita masih bersama Lani, si teman Tayo guys. Kita santai-santai guys ya. Yuk, agar kita selamat sampai tujuan guys. Sebelumnya jangan lupa like, comment, dan subscribe guys ya.
agar kalian tidak tertinggal video terbaru dari saya guys. Oke guys, dan akhirnya kita mendapat bintang. Finish guys ya. Oke, mantap guys. Oke, sebelumnya jangan lupa like, komen, dan subscribe guys ya, agar kalian tidak tertinggal video terbaru dari Geset Channel. See you next time guys. Bye bye.